Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Mih betemu baru kitai menyadi au betusun kedua ba cherita Balan Nyaring tu menyadi au cherita bansa Kenyah kelia. Nya alai ba tusun kedua tu kitai agi nyambung pengawa sida Balan Nyaring tu tadi iya ke jadi diri melaki bini seduai iya Bungan. Indu ke chukup bajik ba menua nya. Maya seduai ke bebelah pinang jadi diri melaki bini ke dintu orang di rumah panjai menyadi Raja Sebayan endang bisi ngemata bisi meda seduai iya. Ketegal Raja Sebayan ke benama Lenjut Iut tu tadi dah mega bisi naruh ati nyimpan ati rindu ke bini tudah Balan tu tadi ke benama Bungan. Em. Nya meh lebuh orang ke tuai ngintu semua utai ari sepiak-sepiak sanggup mega meda balan enggau bungan tu jadi lalu seduai mega ngaku diri menyadi jadi belaki bini. Nya meh seduai lalu dengeselan ngena darah manuk ditata ba pala seduai iya nitihka adat sida ke bansa Kenyah kemaya nya. Udah nya tembu baru balan mai bini tu tadi pulai ke bilik ne. Nyadi tudah Raja Sebayan tu menyadi lebuh maya pengabang bukai ke pulai. Dia iya mega pulai. Endang nadai bejaku. Orang bukai dini nemu enda ngelala iya. Nadai ulih disemaka mayuh mensia ne. Nadai nya dikelala memagang. Nya alai pengerami orang ke ba menua nya. Taja pen tudah balan mai bini iya pulai agi mega dikereja ke orang nyadi orang ke agi ngirup ngirup bebendar bendar sida ke tuai enda baka selama mega sida iya ngatur pendiau orang ke biak biak ke agi betumi ke pangan diri. Nya meh maya nya Raja Sebayan. Iya tu tadi semudah orang pulai, iya mega pulai. Enda enggau orang ke betumai. Laban udah dalam ati iya meratika semua utai ke nyadi. Nya alai pulai deh Raja Sebayan tu tadi ngelaga ngagai endur iya. Dia dia amat nyu kasak-kasak tudah. Dalam ati iya endang tak ngarapka bini tudah Balan tu tadi ke benama Bungan. Ulih dambi iya. Huh. Baka ni enda chara menyadi. Nya meh tudah Raja Sebayan lalu ngajih ke bungan tu buya. Ajih ke buya tudah bungan tu ila pia ku jaku. Ajih ke ngelanggar penti pemali ngambi ke jadi nguya kediri empu. Ngambi ke jampat mega bungan tu mupuk mulai semengat ngagai menua Sebayan. Nya jaku tudah Raja Sebayan sebedau ninggalka pendai sida Balan. Pu kada enda bisa sumpah tu menyadi ajih iya. Huh. Aram kitai sama ninga ke menyadi au ba tusun tu. Nya pegawai pelalu tembu. Pengabang semua udah mupuk mega mulai kediri. Dia da sida ketuai lalu tama nya menyadi orang ke nemu atur nemu adat ngagai bilik sida Bungan ke endur sida Balan ke diatu. Nya meh sida lalu bejaku siku-siku madah ngagai tudah Bungan. Bungan enti udah jadi enggau Balan Bungan bisi penti ti kitai baru jadi dalam kandang ke beberapa hari tujuh hari tu kena tau enda bepenti. Pia ku orang tuai madah ngagai tudah Bungan. Eh nama penti nya daya ibu pia ku jaku aki ni nama penti. Semua utai da padah ke memagang. Dalam kandang tujuh hari tu bungan di enda tau beketu enda tau bekenya. Pia da ku jaku enggai ke menawa enda ba tubuh di ba tubuh anak enggai ke parai sulai enda ba tubuh di ba tubuh laki di. Ooh macam utai disebut orang menyadi. Empa pemayuh utai ke disebut nya bisi enda dikingat ke tudah bungan meh iya nya. Kelebih agi enti orang indu baru udah melah pinang nadai tau megai jeruman nya jarum dalam kandang tujuh hari. Utai bukai macham da padah. Tang meh menyadi engka segi udah agih. Laban ajih tudah Raja Sebayan mega engka segi bisa. Nya mari siti udah bekau ke melah pinang baru sehari nya menyadi. Dia da tudah Bungan nemu baju laki iya tadi bisi charik, baju tudah balan. Lebuh maya nya tadi iya ke ka betipan ke gari nya. Peda iya bisi bekau charik baju laki iya. Tenda mukai-mukai menyadi tudah bunga enda ingat ke penti. Nya meh iya lalu ngambi jerumat dalam peti indai iya. Nyadi jerumat nya kenu ku jerita tajam amat jerumat nya ga jerumat ke bisa. Kuning jarum nya jerumat nya gaga ari besi kuning. Dia dia lalu belabuh nampal baju balan ke charik nya. Er tampal iya tadi kenu ku jaku dejait iya enda ga nyadi-nyadi enggai ga nyadi-nyadi dejait iya. Enda puas ati tudah balan eh tudah bungan tu tadi. Enda ulih ditarit majak ga iya narit enda alah tarit majak ga iya narit menyadi. Apu pia ku jaku amat pama kain baju tudah balan tu patut iya padah aku ra kering. Jarum tu jerumat tu enda tetembus ke baju iya. Enda dek sema ke ti mata duku engka enda tembus ke baju iya pia ku jaku. Endang segi bisi penemu tudah balan tu. Nya alai meda ke baka nya tenyunggai nyadi dijait. Dia da tudah Bungan tu laban ke enggai badu-badu da menyadi ada ngempat. Tai tu tudah nyarik ka gari ke bukai. Ka da tampal iya ba entang baju ke charik nya. Tang meh menyadi tenda mukai-mukai benung tudah Bungan ke nampal baju nya tadi dia da Bungan ada kena achuk jerumat nya empu ba tunjuk jari. Apo. Nadai mutai te nadai ngadang sekali-kali tudah. Nya meh tunjuk jari nya tadi menyadi taja pan jerumat nya tadi mit. Tang munyi ku aku laban bisa digaga ari besi kuning ke baka emas. Dia de jari tudah bungan ke ba tunjuk nya tadi tenda nemu badu-badu bedarah. Keterubah-rubah tadi deh pelalai ke iya. Enggai iya madah. Laban iya nyu ingat ke penti da menyadi, enggai iya madah ke indai iya enggai, madah ke apai iya enggai, madah ke balan mega iya enggai. Deh selalai ke iya, iya ke kena achuk jerumat nya. Nya mah. Nyu pengelama lama nyu dah tengah hari mega hari indai iya ngangau makai. Tudah balan ukai tudah bungan madah kediri empu anang guai indai pia ku jaku agi bisi pengawa. Iya pelalu niki ke sadau menyadi. Belalai ke utai nya ngaga diri empu kiruh ke sadau kin ka. Betuchi ke utai pa semua. Tang meh tunjuk jari tu tadi tenggai badu-badu bedarah. Iya menyudah tengah hari kenu ku jerita. Umbah iya pemayuh darah udah pansut ari ujung jari iya. Nya baru bungan tu tadi beguai-guai belanda madah ngagai balan. Nya metudah balan tu enda gi iya nemu. Nyu bebendar iya muchau ke menyadi tang enda alah dipuchau ke tudah balan taja iya bepenemu. Nya. Nya alai nyu ngenang tudah Raja Sebayan meh nya menyadi. Dia da Raja Sebayan iya ngasai ke getar da menua Sebayan din. Tentu ajih iya udah ngamba, udah mangka. Pia deh ku jaku. Nya meh tudah Raja Sebayan ada ngelesap kediri empu niki ngagai menua sida Balan empu. Lalu meh nya mega Raja Sebayan ke udah lesap nya tadi menyadi meda pemedis keretapi tudah Bungan. Ooh gaga amat iya. Nya metudah Raja Sebayan ada mulai ke diri empu ke Sebayan. Sekira ke deka nganti semengat Bungan ke ngenatai ke diri empu di Sebayan. Huh. Sepi di balan. Enda ditempu ke bini deh nya enggai enda empu aku mah. Pia ku tudah Raja Sebayan. Bejaku dalam ati diri empu. Nyu alai nyu ngenang sida bungan sebilik menyadi. Sida sama bela enda nemu nya. Ngadu ke meda jari tudah bungan tenggai badu-badu bedarah. Ada betesau meseda sebilik tudah indai bungan menyadi apai mega baka nya nyu puchat mua indai bungan. Meda jari nya lama agi terubah tadi munyi ku cherita kitai mega menyadi teritik diatu nyu beterudus. Darah nya tadi pansut. Detekat enda alah tekat. Debalut ngena kain enda alah balut. Apo pia ku jaku. Semua orang ke landik ba menua nya bela nguji ke penemu diri. Tang menda ulih. Nyu betesau ke rumah panjai bukai bepadah ke ulu kili mega nadai ulih. Ukai nadai menyadi orang dia pandai puchau pemampul darah ngambi ke jepat meku kenu ku jaku tang enda ulih ngubat ngi bungan. Nya mejari iya endang tak meruan bedarah enda ngetu-ngetu ari penyu majak lemai majak silau lemai. Makin lama makin puchat agi mua tudah bungan menyadi. Makin lama makin puchat agi nyentuk kia lemi tulang. Ketegal ke balat darah iya nyau. Ada menyadi nya alai nganti kitai betemu baru au ba tusun ketiga ensera balan nyaring tu menyadi manah amat kitai ka nemu nama utai ke nyadi udah tu. Mupuk dulu aku nganti betemu ba tusun ketiga. Terima kasih menyadi.